أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي هدانا وأنعم علينا على دين الإسلام. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم زدنا علما نافعا وفهما وألحقنا بالصالحين. قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا بعلومه، آمين يا رب العالمين. Halaman 246, baris kedua dari miyueb. فقول الراويين الحلو أفضل من الماء ضعيف. كقول الأزرعي الزبيب أخو التمر، وإنما ذكره لتيسره غالبا بالمدينة. ويسن أن يقول عقب الفطر: اللهم لك صمت وعلى رزقك أفطرت. ويزيد من أفطر بالماء: ذهب الظمأ وابتلت العروق وثبت الأجر إن شاء الله تعالى. بسم الله الرحمن الرحيم. Maka bermula kata rawiyani. Apa katanya, bermula halwa itu lebih afdal daripada air, itu dhaif. كقول الأزرعي, sama seperti kata Azra'i, pun kheun lé Azra'i, bermula anggur itu saudara kurma. وإنما ذكره, dan hanya saja menyebut ianya Nabi akan dianya kurma, karena mudahnya kurma pada kebiasaan di Madinah. Jadi likot, ya, لا شيء أفضل بعد التمر غير الماء. Hana nyang leubeh afdal sesudah tamar selain daripada ie putéh. Jadi, watée ka tateupeue meunan, nyang meunan peundapat Syaikhani, maka tateupeue lah peundapat Rawiyani nyang neupeugah lé Rawiyani nyan halwa, ya, leubeh afdal daripada ie, leubeh afdal daripada ie nyan adalah peundapat laén. Ya. Kheun Rawiyani bahwa halwa leubeh afdal daripada ie nyan adalah peundapat laén. Ya, halwa bahasa Arab nyang karab bacut tahu ngon halwa geutanyoe bahasa Aceh. Beuntuk jih peue kheun bahan peugét jih karab saban. Ya, maksudnya peue ie mamèh? الحلوى بالقصر ويجوز المد وهي الحلاوة التي عملت بالنار وما لم يعمل بالنار كالزبيب يقال له حلو. ولعله مراد الراويين. Sesuatu yang mamèh-mamèh. Meunyoe nyang mamèh-mamèh neupeugah lé Rawiyani, nyan leubeh afdal daripada ie putéh. Nyan peundapat laén. Jadi nyang beutôi, pertama kurma, nyang kedua ie putéh. Saban lagée peundapat Azra'i, neupeugah lé Azra'i, anggur Akhut tamar. Bermula anggur itu saudara tamar. Arti jih anggur saban cit lagée kurma. Nyan peugah lé Nabi, pertama buka puasa peukheun dengan kurma. Nyan lheueh nyan dengan ie. Nyan peugah lé Azra'i, anggur saban cit lagée kurma. Saudara kurma. Man meunyoe saban ngon kurma, pakon Nabi neuseubut kurma? Pakon dalam hadis hanya Nabi neuseubut kurma, hana neuseubut anggur? Ya, jaweueb jih menurut Azra'i, "Wa innama dzakarahu litayassurihi ghaliban bil Madinah." Dan hanya saja menyebutnya Nabi akan dianya kurma karena mudahnya kurma pada kebiasaan di Madinah. Ya, nyang disebut lé Nabi nyang kurma, nyan karena mudah. Ya, mudah kurma pada kebiasaan di nanggroe Madinah. Jadi, neuseubut kurma lé Nabi karena mudah, kon karena memang afdal. Nyan nyang menurut Azra'i. Nyang keubeh buet, ya, pendapat nyang kuat, nyang paling afdal tabuka puasa, yaitu dengan kurma. Hana kurma, ngon ie putéh. Lheueh nyan barô peulaén. Wa yusannu ay yaqula aqbal fitri, "Allahumma laka sumtu wa ala rizqika aftartu." Dan disunatkan akan bahwa berkatanya seseorang pada sesudah buka, akan peue dikatakan, "Allahumma laka sumtu." Ya Allah, ya Tuhanku, bagi Engkau aku berpuasa. "Wa ala rizqika," dan di ateueh rezeki Engkau aku berbuka. Nyan hana geukheun meunoe, "Allahumma sumtu laka." Awai geukheun, "Allahumma laka sumtu." Ya, di dalam neubuah didahulukan akan jar dan majrur ifadatan, karena memberi faedah bagi sempurna ikhlas. Mangat berfaedah, geupeuawai atra nyang hak geutakhi nyan, yaitu mangat diberi faedah kepada sempurna ikhlas. Artinya, sumtu laka la li ghardin wala li ahadin ghairuka, bal khalisan liwajhikal karim. Aku berpuasa bagi Engkau. La li ghardin, bukan karena maksud, wala li ahadin, dan tidak karena seseorang selain Engkau. Bal khalisan, akan tetapi bersih. Hal keadaan puasa lôn nyan itu yang bersih bagi zat Engkau yang mulia. Ya, jadi dalam doa hana geukheun, "Allahumma sumtu laka." Ya Allah, Tuhanku, lôn puasa bagi Droeneuh, tapi "Allahumma laka." Ya Allah, bagi Droeneuh ulôn berpuasa. Nyan arti jih meucéh. Ya, meucéh hanya saja khususnya lôn puasa keu Droeneuh, ya Allah. Nyang geupeuawai laka nyang ngon kata-kata sumtu, supaya memberi faedah sempurna ikhlas. Arti jih geutanyoe tapuasa keu Allah kon karena maksud ini, maksud itu, dan kon karena ureuëng nyang laén, tetapi semata-mata bersih untuk zat Allah, untuk mendapatkan ridha Allah. Wa ala rizqika aftartu, dan di ateueh rezeki Engkau aku berbuka. Ya. Makna jih, ai wa aftartu ala rizqikal wasili ilayya min fadlika, la bihauli wa quwwati. Ya. Dan aku berbuka, ya. Ya, di ateueh rezeki engkau yang telah sampai ianya rezeki kepadaku, min fadlika, daripada karunia engkau, la hauli, la bihauli, bukan dengan hilah dayaku, wa quwwati, dan dengan kekuatanku. Nah, inan tetap berfaedah, peue kheun, khusus cit, gara-gara geupeuawai ala rizqika. Nyan hak droe, aftartu ala rizqika. Inoe wa ala rizqika aftartu. Arti, ya, rezeki nyang ka trok bak geutanyoe uroe nyoe khusus daripada karunia Allah. Kon deungon hilah daya geutanyoe, kon deungon keukuatan geutanyoe. Nyan na meucéh ngon tabuka puasa, ubena rezeki, rezeki nyang ka trok bak geutanyoe, nyang ka na bak geutanyoe. Nyan mandum min fadlillah, karunia Allah. Ya, kon deungon, ya, hilah daya geutanyoe dan kon deungon keukuatan geutanyoe. Ya, semata-mata karunia Allah. Wa yazidu man aftara bil ma'i dhahabad dhama'u wa batalatil uruqu wa sabatal ajru insyaallahu ta'ala. Dan ditamah oleh ureuëng, oleh siman yang berbuka ia nyaman dengan ie, akan puwoe tamah, akan dhahabad dhama'u wa batalatil uruqu wa sabatal ajru insyaallahu ta'ala. Nyan jumlah nyang mandum nyang keu maf'ul yazidu. Dhahabad dhama'u, hilanglah dahagaku. Wa batalatil uruqu, dan basahlah segala urat-urat. Wa sabatal ajru, dan sebutlah pahala. Tetaplah pahala, insyaallah ta'ala, jika kehendak oleh Allah Ta'ala. Dhahabad dhama'u, ya, hilanglah dahaga, wa batalatil uruqu, dan basahlah urat-urat, wa sabatal ajru, dan tetaplah pahala, insyaallah ta'ala, jika kehendak lé Allah Ta'ala. Nyan meunyoe ureuëng buka ngon ie, ya, geutamah lom nyan, dhahabad dhama'u, na meunasabat ngon ie nyang gobnyan jieb. Ya, memang pendapat nyang peue kheun. Qauluhu wa yazidu ay ala qaulihi Allahumma laka ilah. Ya, jadi meunyoe peue haba luwa sunat takheun dhahabad dhama'u wa batalatil uruqu nyan bila geutanyoe tabuka puasa ngon ie. Ya, meunyoe hana tapuasa ngon ie. Ya, hana tabuka puasa ngon ie, teuntang hana sunat tamah. Ya, buah di dalam, wa qauluhu man aftara bil ma'i alladzi fil bujairimi. Alal iqna annahu yaqul ma dzukira. Wa in aftara ala ghairi ma'in. Ya. Jadi, pendapat yang dalam kitab Bujairimi, dia tiap iqna bahwasanya seseorang itu berkata iya akan barang yang telah disebutkan, sekalipun berbuka ia di atas bukan air. Nyan lam kitab Bujairimi, wah. Ya, sunat takheun dhahabad dhama'u wa batalatil uruqu nyan, walaupun tabuka puasa kon ngon ie. Pakon geupeugah sunat cit? Li'annal murada dakhala waqtu dhahabid dhama. Karena waktu yang dimaksudkan itu masuklah waktu hilang dahaga. Kon gadôh grah keubeh buet. Nyoe gadôh grah keubeh buet, payah ngon ie. Nyoe tabuka puasa itu ngon makanan, takheun cit nyan. Dhahabad dhama'u, takheun cit. Ya, man pakon takheun? Karena nyang geumaksud ka itamong watée gadôh grah, ka itamong watée puléh grah, ka itamong watée puléh deuk, hai ka ikot teuh. Kan ka jeuet tapajoh bu, ka jeuet tajieb ié. Nyan maksud. Jadi, walaupun geubuka puasa dengan makanan, ya, tetap, ya, sunat geutamah, ya. Wa sunna ghuslun an nahwi janabatin qabla fajrin, dan disunatkan akan mandi daripada seumpama janabah sebelum fajar. Lialla yasilal ma'u ila batini nahwi uzunih au duburih. Supaya bahwa tidak sampailah air kepada batin seumpama telinganya seseorang atau duburnya seseorang. Manoe junub, ya, dan seumpama manoe junub, manoe haid, ya, nyan sunat tamanoe yoh gohlom iteubiet fajar. Yoh gohlom, ya, itamong watée suboh. Pakon sunat manoe yoh gohlom iteubiet fajar? Supaya bék itamong ié keupada baten, bék itamong ié lam geulinyueng teuk tamanoe teuk, bék itamong ié dalam dubur atau dalam rongga-rongga nyang laén. Meunyoe tamanoe lheueh fajar, bah itamong ié dalam rongga, tamong ié lam geulinyueng, ka bateue puasa. Kiban geubai di likot, meunyoe manoe wajéb, manoe nyang geupeurintahkan, meunyoe kon ngon tanom, han bateue. Meunan di likot kah? Ya, manoe nyang diperintahkan, peue keu manoe wajéb atau manoe sunat. Tamanoe kon seucara tanom. Ya, nyan bila itamong ié hana bateue. Meunyoe tanom lam krueng atau tanom lam ié, nyan bateue. Manoe nyang kon manoe geupeurintah. Nyan itamong ié walaupun salah teucrông, bateue. Qala syaikhuna, wa qadiyatuhu anna wusulahu lidzalika muftirun. Wa laisa umumuhu muradan kama huwa zahirun akhzan mimma marra. Nyoe ho geupeugah. Berkatalah Syekhuna, wa qadiyatuhu, dan bermula kehendakinya ilat, ya, dikheun li alla yasila, li alla yasila. Nyang keunan iwoe ilat. Dan bermula kehendakinya ilat itu bahwa sungguh sampainya air bagi demikian. Seumpama sampainya air kepada, bukan bagi demikian, seumpama telinga atau dubur, itu membatalkan. Walaisa umumuhu muradan, dan tidak adalah umumnya, dan tidak adalah umumnya kehendaki itu yang dimaksudkan. Kama huwa zahirun, sebagaimana barang bermulanya barang itu yang zahir, akhzan, karena geupahami daripada barang yang telah terdahulu ianya barang. Peue barang yang telah terdahulu, anna sabqa ma'i nahwil madmadatil masyru'i au ghaslil famil mutanajjisi la yuftiru li uzrih. Bahwa sungguh terdahulu air seumpama madmadah yang disyariatkan atau membasuh mulut yang kena najis, itu tidak membatalkan li uzrihi, karena uzurnya. Jadi, neuba lé Syekhuna watée takalon neupeugah alasan. Pakon sunat manoe junub, manoe haid, manoe nifas yoh gohlom fajar. Alasan jih mangat bék sampai ié kepada rongga yang terbuka. Bék sampai ié kepada batén geulinyueng, batén dubur, batén farot. Nyan peue alasan. Ya. Sunat tamanoe gohlom fajar pakon mangat bék trok ié, mangat bék tamong ié lam geulinyueng. Até geukheun ngat bék tamong ié lam geulinyueng, muphom inan dikehendaki lé haba nyan sang-sang. Ya. Sampai itamong ié lam geulinyueng gara-gara tamanoe junub, jeuet keu bateue puasa. Sampai sesuatu, sampainya air bagi demikian seumpama geulinyueng, itu membatalkan puasa. Ya, nyan ban nyang dikehendaki lé alasan nyan. Watée peuet alasan supaya bék tamong ié lam geulinyueng. Muphom inan, meunyoe tamong ié lam geulinyueng, bateue puasa. Nyan lagée muphom nyan seucara umum nyan hana geumaksud. Ya, muphom inan seucara umum hana geumaksud. Hana geumaksud umum nyan sebagaimana zahir. Ya, zahir daripada ibarat lagée nyan. Pakon lahé meunan? Karena tapahami daripada haba nyang ka lheueh geupeugah di likot. Peue teuma geupeugah di likot? Ya, ilalu ié madmadah yang disyariatkan atau ilalu ié rhah babah nyang keunong najih. La yuftiru, niscaya tidak membatalkan ianya lalu air. Itamong ié lam rongga gara-gara tahrhah babah nyang disyariatkan. Tahrhah babah nyang disyariatkan, rhah phon, rhah keudua, rhah keulhée. Rhah keupeuet nyan hana lé, kon lé syariat. Sunat tahrhah babah kon lhée goe. Keupeuet meukruh. Tahrhah kali keupeuet nyan sama deungon ka ghairu masyru', kon atra nyang geupeurintah. Meunyoe itamong ié rhah babah kali nyang keupeuet lam rongga, bateue. Itamong ié rhah babah kali peurtama, kali keudua, kali keulhée, hana bateue. Karena uzur. Geupeubuet lé ureuëng nyan bak geupeubuet atra nyang neusyariatkan. Nyan meunan. La yuftiru, tidak membatalkan ianya, dah peue kheun, lalu air, li uzrihi, karena uzurnya. Uzurnya seseorang pada laluan. Fal yuhmal hadza ala mubalaghati manhi anha. Ala mubalaghatin manhi anha. Maka hendak dipertanggungkan akan ini, ho geupeutanggung di ateueh mubalaghah yang dilarangkan daripadanya mubalaghah. Maka hendak ditanggungkan akan ini, ya, kehendaki ilat, ho geupeutanggung di ateueh mubalaghah yang dilarangkan daripadanya. Ya, jadi, lalu ie bak tamanoe keupada rongga nyang teubuka dalam idong miseue jih, nyan apabila, peue kheun mubalaghah nyang geutham. Ya, manoe, ya, wajéb, tapi brat that, peue kheun kareuna tamubalaghah atau tatueng ie seumayang. Ya, kareuna tamubalaghah, itamong treuk ie lam reukueng teuh. Nyan bateue. Meunyoe kon tamubalaghah, rhah babah kali peurtama, ie rhah kali keudua dan ie rhah kali keulhée, tateukeudi tamong lam reukueng nyan hana peue-peue. Kiban? Meunyoe mubalaghah bak madmadah, lheueh tapasoe ie lam babah, tatunggeng nan, tagrok-grok. Nyan mubalaghah bak madmadah. Meunyoe mubalaghah bak istinsyak, berarti bak tatarek ie. Nah. Meunyoe bak manoe junub, mubalaghah nyan berarti brat-brat that bak tatamong ie, tapeutrok ie bak dubur. Ha. Padahai nyang geuyue meuteue, geuyue ran meuteue sagai bacut. Nah. Geuyue ran bacut, nah, supaya trok ie bak nyang lahé. Meunyoe bak krueng nyan adak hana mubalaghah, ya. Meunyoe tanom, adak hana mubalaghah, meunyoe ka itamong ie. Ya, beutôi. Pakon? Karena ureuëng puasa meukruh geunom. Sama dengan nom nyan. Ya. Manoe junub secara nom, nyan atra nyang geularang. Ha. Dan ghalib biasa meunyoe tanom nyan itamong ie. Tapi meunyoe ie nyang tacrông atawa ie taplek, nyan hana biasa keu itamong. Nyan meunan. Mengatakan air tadi pun cuci anggota. Pun tacuci anggota tubuh, pun meratakan. Meratakan air seluruh tubuh dan anggota nyang lahé. Bak ie nyang bak tuboh nyang teupeurata ie nyan teutap bék na najih. Geutanyoe manoe junub, peurata ie ban saboh tuboh. Najih kiban? Nyang na najih bak tuboh peugleh ilée. Peugleh najih. Oh, hana tapeugleh, tamanoe aju, tamanoe, tamanoe aju, jeuet. Jeuet cit. Nah, di bunoe na ék cicak itu nyang bak rueng teuh. Tamanoe aju meuteue. Taplè aju ie, taniet aju keu manoe junub, jeuet. Jeuet, cuman ie nyang keunong ék cicak, ie treun keudeh nyang ka ie meunajih. Andreuk taplè, taplè ilom, ka beureh. Ya. Meunyoe tapeugleh najih ilée, nyan sunat. Ya. Yôh gohlom taniet manoe berarti peugleh najih ilée. Nyan sunat meunan. Wa sunna kaffu nafsin an ta'amin fihi syubhatun, dan disunatkan akan mencegah jiwa daripada makanan yang sabit pada makanan itu syubhat. Ya. Tatheun jiwa teuh daripada makanan-makanan yang hana pasti halal. Makanan yang hana pasti halal, hana pasti haram, nyan tatheun droe teuh. Ya, bék tahun keunan. Adak i luwa puasa lagée nyan cit. Cuma nyoe berkaitan dengan puasa nyan menahan diri daripada makanan yang syubhat, nyan itamong lam sunat. Sunat puasa. Huköm i luwa puasa kiban, lagée nyan cit. Wa syahwatin mubahatin, dan daripada keinginan yang dibolehkan. Sunat tatheun droe teuh daripada keinginan yang dibolehkan. Mangat sesuai dengan nama puasa. Atra nyang heuet-heuet, nyang jeuet-jeuet nyan lam puasa nyan sunat tatheun. Mangat cocok ngon puasa. Buet nyan jeuet. Ya, tapi nyan itamong dalam keinginan. Itamong lam syahwat, keinginan nafsu. Atra nyang galak lé jiwa teuh. Ya, nyan geuyue theun. Bék tapeutrok. Pane nyang keinginan yang dibolehkan nyan? Min masmu'in, daripada yang didengarkan, wa mubsarin, dan daripada yang dilihatkan, wa massi tibin, dan menyentuh bau-bauan, wa syammihi, dan menciumnya bau-bauan. na nyang galak tadeungoe. Nyan bèk tadeungoe lam puasa tan tagalak nyan. Nah, sunat. Na nyang galak taeu, bèk taeu. Meunyoe taeu atra nyang galak nyan, nyan sama deungon ka tapeutrok heuet. Tadeungoe atra nyang galak nyan, sama deungon ka tapeutrok heuet. Walaupun heuet nyan mubah. Nyan karena ka melenceng daripada puasa. Karena hakikat puasa yaitu melatih nafsu geutanyoe daripada hal-hal yang hana bermanfaat. Meunyoe tadeungoe ileumèe nyan laén, ya. Ya, nyoe hawa teuh Thu Rapai. Ya, beutôi kan? Thu Rapai hawa teuh. Tadeungoe teuh. Nyan makruh. Teukalon bungong nyan teunang teuh. Nyan bèk tangieng. Teunang teuh, teuh nyan tanaman teuh. Taban geu ureueng inong eu bungong teuh nyan. Makruh, peutrok heuet nyang mubah. Ukuran jih heuet, atra galak lé jiwa. Wa massi tibin, dan menyentuh tib, pakai minyeuk wangi, tasentuh sesuatu yang berbau. Wa syammihi, cium minyeuk wangi. Jadi, nyang agak surah baroe. Tanyoe kheun ureueng puasa nyan, watèe ka mulai teubiet fajar, nyan bèk lé pakai bau-bau. Termasuk, cuman ya, alat buka puasa nyang brat-brat. Nyang beutôi. Nyoe hawa teuh kaleng-kaleng. Kan? Ya, ék bak jok dia. Nyan peutrok heuet di nyan. Nyoe uroe nyoe sang paih leumang. Nyan peutrok heuet. Makruh. Nyang mangat lagèe biasa, bahkan beukureueng lagèe biasa. Teumpat jiwa teungoh tapeurunoe jiwa teuh beupuasa. Beupuasa mata daripada kalon nyang hana faedah, pulom kalon atra nyang hareuem. Ya, tatheun geulinyueng daripada deungoe atra nyang hana faedah, apalagi deungoe upat. Ya, tatheun lidah daripada peugah haba lara, pulom mupat. Ya. Ya, nyan theun-theun nyan mandum. Ya, nyan sunat. Hana tatheun nyan makruh. Tapi puasa geutanyoe ka hana that meuri. Bucok uroe sagai hana tapajoh kan? Bucok uroe sagai hana. Bu beungoh, ai ka lheueh tapajoh rab suboh. Le lam tapajoh. Itheun ai poh 11. Bu seupôt ka tapajoh nyoe. Cok uroe nyang hana. Memang geulantoe tapajoh cok uroe, ka tapeusigoe keudeh bak seupôt. Memang dikau ubit fungsi puasa. Leubeh jai makanan lam puasa kan? Nyan teuka geupeugah nyang sunat pun, sunat tameuluwah-luwah. Lam buleuen puasa, makna jih ureueng nyang puasa nyan, Ureuëng nyang puasa, ureuëng keuneuk peubuet ibadat nyan kan beusoh pikeran geuh daripada keubutuhan-keubutuhan. Jadi hana teumiki, ya. Hana teumiki kepada keubutuhan. Supaya nyaman dalam berpuasa, kemudian nyaman treuk malam peubuet ibadat. Beda daripada beureukan. Ya. Untuk beureukan tanyoe hantom tabloe sie lam puasa, bloe sie. Mai tanyoe kan ka tabloe jurông enggak. Eh? Tahu agak banyak di beureukan. Ya, hana tom tabloe eungkot meunan. Di lam puasa tabloe. Tetap dibatasi oleh jangan berlebihan. Apalagi mubazir. Habéh tapajoh, ka leubeh. Walau ta'aradat kirahatu massit tibi li shaimi wa raddit tibi. Puan. Fajtinabul massi aula, lianna kirahatahu tuaddi ila nuqsanil ibadah. Dan jikalau menentanglah meukrôh sentuh bau-bauan bagi orang yang puasa. Wa raddit tib. Dan menolak bau-bauan, maka bermula menjauh sentuh itu lebih aula, karena meukrôhnya sentuh itu membawaki ianya meukrôh kepada kureueng ibadat. Inoe meunentang, na ureuëng geuhadiah minyeuk wangi keu geutanyoe. Até geuhadiah minyeuk wangi enteuk kan ka, até tacok, meunyoe tacok kan ka meunyentuh. Seudangkan geutanyoe teungoh tapuasa, sentuh bau-bauan nyan meukrôh. Meunyoe tapeukheun, tapeusiblah daripada meunyentuh bau-bauan sama dengan menolak hadiah orang. Menerima hadiah orang sama dengan menyentuh bau-bauan. Nyentuh tacok. Fa ijtinabul massi aula, maka bermula menjauhkan sentuh itu lebih aula. Aku bèk tapeugah. Ha. Ha, bèk. Ham tu gai ureueng teh-teh, ha. Gai ureueng teh minyeuk. Minyeuk dong mana? Ha. Ha, hana bayeue, hana bayeue, bayeue keu ngon ci teh, ha. Nyang ka ureueng bri hadiah keu geutanyoe. Ya, nyan peue tatheun hadiah nyan, tateurimong hadiah nyan atau tolak. Nyang leubeh aula, tolak. Peuyeuôh sentuh nyang keu tolak beutôi. Pakon? Karena meukrôh sentuh bau-bauan membawaki kepada kureueng ibadat. Até ka geupeugah meukrôh tapakèk bau-bauan. Ya, meukrôh tadeungoe nyang hana meuheuet nyang mubah bunoe. Nyan membawaki kepada kureueng puasa geutanyoe. Ya, puasa geutanyoe nyan hana sempurna. Ka kureueng. Ka jeuet nyan. Wallahu a'lam bishawab, ilaihil marji' wal ma'ab. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam, sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam, sallallahu